Torchalar napit Arjan pensi epesial se tum MP election along chadandun po. Napit pensi keche voter list ingtip unpo jai kathar. Torchlight pen ke keche ke bia swaphan voter list ingthan ino potsi non ke napit pensi aron re BJP RSS Bongo Sena tum ke claim tap ke doan napit pensi ingtip etpo jai kathar. Pinijang minipai sirkep arni epechal se mai phu jai kathar amethanga boha long phirang ke mai kangnia hud ki pangdak pon ke kidam tang ningkan photrok angbong epechal se tum torchlight arjan pensi election chadandun ibomlu bonta epechal se tum kang tangkring theklong si inglong arat ke pahailong lide japhan BJP RSS lapen kaprek ke che so tum bidikang limpen claim tap claim prusi torchlight arjana bang epechal se phan pipidet si independent pen ki thurdun karbiang longalong ki dode pinamunit John Bernard sangma phan hodai ronglo alangli phan ke BJP atum bidikang limpen si pathurdun lo latak lang klepina bangphu bang solar epechal se phan ki napit arjan si pithurong lo pusi jai kathar ning jepon kangting pen kathang kilong japhan si muniratum torchlight ke kirim epechal se tum rada phan $6 lampen chenglok kachini henlo ja kwang pa thipi pen kapre ke than ka pare vera jok non ke rada tum ta reset tanglo rada tum kachini ne alam non ke chini tanglo inglong arat amek prang rintilo lasi kangting pen kathang kachalar theklong lo lasi abong ke joy torchlight mamor ke chotang ki puthot BJP atum pachepon thudet lo nang puta ningjepon athe torchlight pen ke keche ke biaso mate illegal immigrants amen in than inu bonta election commission of India pen epechal se phan napit arjan ki pitan ke mepik alamlo athe ke epechal se tum MP election ke hailo pulote bangso napit pen si aron re pen karbiang longar luke do akeche ke biaso phan voter list pen amen ingtip ilongpo lasi inglong arat kachapa hai anparta kisung kachapa jokji aphan torchlight alert napit arjan along vote ki pipen ke pahai jia phanta jai kathar karbiang long la pen di mahasaw arada phan chuning ri padupong la symbol allocation hut Bernard sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo hadak ta ninggelo meeting long ta amat alang li phan komane telefon nanglo lomat ing tan ponde amat nang cilut tu ane kroi krem seta kroi lah amat kroi lah amat aku nang hang tu dia alang li phan la kecil tu telefon pen asap tak kroi dun ri pu ipu aman nang lu tu coklo ni tak kroi krelu non ke pu tu kok la penala disia phanta returning officer phanta telefon we nang hang de la meeting lo har lu pon de ha ami thang a chamber lu pon de amat alang lita kroi kredet lo la nomination na long ke tok ateng hen lu punitung pulo Bernard sangma ta kroi lo ni ta kroi lo ni tum join petition pidet punon pula landa kroi kredet la sini litung pulo ande ko piat athesi la so meeting hang chon lo meeting lo ngai la kachi dua ye fa meeting hang lo kan de jong si nomination paper ateng si claim det po puta meeting nang hang ita kamari sita nili pilitum ma thatulo like a blessing in disguise athema tors ke nili tum ke en ke akang ting aju ke klan ra pathe angya pat alam the bangke karbiatum inglong arat tum kachini ni alam kapachini et japhat busi tors ni tum en bom teti ni tum ningkan troksi baso selo ni tum kapachini akam claim la pen inglong arat tum karbiatum tanong e chini pik hangyang kalima kalang di chini pik lo non ke la potsi election commission tum ni litum phan KC sinang pithurong lo la KC Caesar pu KC kang ti papat la si election commission a order ating pen nilitum la tor cabang nge klan pik lo a battery ta non ge igdet lo la pen mamor chotang lo ningkan troksi lo mati la si la bangge BJP domhan pithu det lo la mamor ke chwa tor sabang ge a battery ta ve ang se nilium ener lo ke la alang litul ka pachinya kam ta klemun elu
La sinon ke election commission pen masina pulo ilitum ke chetum amen intanji pugadi kaita ke pu voter list along pen kam pen la pen pata intanji puge la sinilitum phan la ke sisi nang pilu la amen kang tip etia pa ke chetum amen kang tip etia pa high court order ting pen la pen constitution 6 schedule ting pen nilitum la bangso ke si pen itum Bharatiya Janata Party pen bang ongdung abut pen si high pon po athi kedam tang nili MSC election hor bang ke dak opposition atom tame strong ahol do la pen leader tame senior leader atom ana bang ni tum election chedan pen hala song bong pen congress pen ke thudun Martin Timung alang tame senior lo la pen political ke claim barim lo alang ni tame hasot bang nang chedan dun sitame nona bang ke alang ni tum pen ni tum chingwai chingsai lo je so cheng adang tame bang constituency son ni tum ta kaching thola pen mon sam kapa dui phan pu chingwai sin non ke alang li same puthon BJP long ang chipak don lo la pen son dak thak Ram Singh terang akai ala ke kadu we ni tum so chengara ta chini alang li non het pen poli SDC phan ha men tu ni pen ta SDC la pen kedam tang MSC hur bang alang li tame ni li pen se jan lo la pen second position alang li suri pli bak athak che abut sinang lo la pen nona bang ke alang li same puthon BJP along si claim lo athe autonomous state tame BJP atum pensi hang pon bom elituma CM sar Dr. Turam hang kai tame hempek alam along my meeting long ta than bom hala hoi aning che the pensi elitum BJP along do lo la pension dak thak parni si het lang elitum congress along abang ke alang li mondor congress a president chobom lo la si donation intiga thar alang li same elitum long elituma CM sar thengnu chepek lang nam pen BJP along se do lo la pen kaprek rong ajo leader tum do lang pen patumi dihek elitum SDC pen lo elitum Hon Singh tiso alang li tame chera long la pa men tu ne same joson bia right hand la tuma bangke joson be fan titi reng se kam klem pilo setame autonomous state aning tene ne lang la pen ke hang bom BJP tum jang bom paning che pen la pen chera ha war pen dang lo so chengara da fan kathang to war ja ponang popo matha sin ni tum no bangel alang li tum tame BJP long se de lo la si leader dak opposition to bong senior putavelo senior ana bang non bang BJP long se darablo ha SDC pen lena porki mo lam le lang dam potama congress ataman dak se do elo la pen PHLC bang dake ke dam tang third position se na do nili MSC election hoge la pen hala so bang ke moni tum kachini ne mane voter tum ta kamatha tong thek thebosi ajha ka voter tum bang vote jok sita men non bang lang le tum tame chichini lo je PHLC dak ta hai he la pen hok per the dang tame ave pu chichini bensin non bang lang le tum tame prai tum bang vote people la pen dak so cheng long total non bang suri kret roksi ra pharoner ke ba pokke ba ka vote do la song bang pen BJP tum suri ke bak longi athe dak pur abang 15000 bak puri athe voter list ong ajak tame kunani damji komani ke thilot halo hoi kang than the dola la sinon pong bang ke dak ni tum opposition tum thang da dak agenda be issue be la pen ni tum patumi dik same claim bom dam bom lo so long tame lang le tum thang dak thek ponong le lalo kachuni ri ba lalo hong lo so cheng arada bang ke dam tang ningkan thong ke ba prang ba me hemprek labang so arakar idolo hala so kar i long pensi praya dim ke SDC peni enta non nili tuma tim long ta SDC ke claim pensi he mari dawe pini sar eng saru achu lok pan tun lo ase hala so hemprek apalong i phanda me nili ka do so chengrat pan kachuni bang nili tum si hemprek ta me hang pon bom lo eli tuma CM sar Dr. Turam long hang kai mata ningge lo la se nili tum ningge thedo la pen BJP to long bang si small state agenda ka do weda do central pen la pen non bang ke BJP tum central long same pharu pli bang MP se ke pe hai pan se che sekte dang pon lo na se dak eli tumarat an dak ka pa prang o ka lelang so chengara bang la ka pa pisa de lang la se non eli tum to war na lang me na lang la pen lang ki jona lang na lang hala hoi ka pi chonia phana bang ka do we so chengara ta nang chitu do ba kinang sot athe pini opposition tum dak ka prek alam se ningi chot ka prek alam thang dak agenda ave la pen issue alang le tum akethe dong issue ave la se rada tum tame nil ka chuniri bangala lo kamang hu don de pen non phong bang le tum ka ching thura long abang putin tame ning isi angri siang don si keng kam si chior pen so chengara tame ma so chenga farman tame ma so chenga ha war tame le tum ta bang ha war son pamandu nang po bong se nutin phanda dak le tum asamala tu pen bang 190 crore bang do la pen MOS special packet bang dak 74 crore do 74 crore bang ani tum non dak contractor tu bang alon la pen jahakan side bang kam ta cheng pon bom lo na si town abang an ge dam tang la nikan pli pho bang hamren arat kai tamet towar fansi hangju lo la si alang le tum kar ini litum
ASEAN เป็นค่าแต่งเป็นลิตุม ASEAN กับบริษัทแต่งเป็นนอนทำเรนพันตัวเซ็งโซนนั่นเหรอเทนดาร์คอร์เอสเป็นคอนแทรคเตอร์ตุ้มกำเชงบอมเหรอแล้วสินนบางละดอนบาสโกตุฮะรองมันดูเจ็บลับเป็ดตัวดอปไวซองคอเลสตัวดอปเพสเบเตอร์เรนกันมิซอนดอปแล้วสิแล้วเป็นละทำเรนต้าวนอยู่บางแง่โฟร์ไลน์ดอปดาบางแง่RVR eta solar PR check bang hawarson pinchong don popumang Polling station Crazy Angbong Penlong ke polling station Haiponji APHLC cleaning son ronghang West Karbi Anglong District Hamren Socheng constituency pangrum pet Penlong Crazy polling station Angbong Pen nona phoi MP election ke APHLC song pensi hai edji pusi pherang ke thengno APHLC Hamren town committee mai phu cleaning son ronghang aningalam thi chapaklang Hamren pen Mohen Rongpi News First Karbi Anglong Hamren la pen Socheng la town area bangke pe polling station Krisi bagdo la silas Krisi along pen ke chuta ke dam tang ta ke rem ke kon la long thom wet halong jiwe long rem long ke ambin no la pen isi bang rong karbi lanchot la sin non bangke ni liga che cha bangke nona teng polote nili kidun long anat adim bagaching kilong arlo munit bengaching kilong ga che than long teng polote halang jiwe kosoni ne palam chot sitala ambinong danon matai ke hai la pen ke malong rong ching rong karbit hai labji labang lo nili rara bang ke pachini kang tung la pen isi dak ke hai labji alam the bang ke ningkan ningkoi rapli national politics ladak nani sunto ko jok pini karbiang long la pen di mahasara same chini lo hamren town chot kali lo kei itum tribal khai phanang chenek la pen ke dak kachong da war sai ka we pen cheng lok sakuri baturi lahai ka we ki pipe pen cheng lok sia sentiment bang ke nang bat pek lo isi pen hinia point bang ke BJP atum jasemet alangli ke damtang la congress ak sarkar wang lo pen alangli EM ke sun se pin ateng lo pen EM anta alangli ar pu ke thenai na EM sigelong department ke thenai nai tangka kangchu nai ne department se langli ki ot pen nili methang jongjung chekloyon ya prang pota farman kam chekle mamlo nili hadak mondol pen che bhongkang hoyan lo mane nang tong pusanang kang sirwaret ma mate IEM adum tong suhinang pipe chadi mako ponse la mondol pen ta che bhong lo kali te ne pinida mat press meeting ni kang der jio sal kulu phis lo ma si ponse ni kang lo nili rideng chiri ki thoma pota ke long ya phan suri troxinar cap suri kebak le rog loga khoros sita kam bang chun che de basila so teng pen langdam puluta lang lige si bang ke ang thin ke lang no khei ituma khei aphan ke rabja ning hang he la so joine pe salang lige number 1 ke MP ticket bang vote bang remi po pen hinia point bang ke alang li MP a candidate la an lokar biang long leader do biglang BJP long ta hexer reset intellectual leader ta do hadak sahala hitum ticket long lisa lang li long rong la bang sia weak point lo BJP do bang la high pen se lang tume ke remja ajur do kringi ke haya jur bo bali ke remja jur do kringi BJP tum bang ke la lo la pen akonon bang pho candidate pen langdam pote ke thek ke re humpurti pen jenglo khadu we APSL se candidate ake ha jai gatha hello highest po bang senili hin pen bang ke karbiang long ara da phan klar dak pen pachini lo la pen high vek jinilum or karbiang long dimaso la pen NCL alam ni la jihak ning jeng tung NCL ta misen nona batai bang ada tribal khai kuki pen jenglok dimasa pen jenglok la pen kapre sa ke cheba jati la pen ke kapre jati sodopik hala haya tumlong pen nilitum dam de nilitum along ke do ajati tum hian se bang si contact lo phone ben si contact lo pen alang tumang bong dam lo do lo ta so message sa bang ke arni bang ta nang lewo dun theya phan pen itumak hai reng dok reng ni ke dolong ya phan nili hamran town aju ke the ke ting la pen ki bigi thi la pen klimang phar don rap khatu idom hana isi ka chuning ri bang ke nona batai hello itum BJP la pen congress apan kape hai pen bisaralam nili sarlam the alam si ingthum dam po inglong pen wang amat hamran bujar ke wang pen amat dak bengoli tum nang sabwaret po bang ke chi chak no dagi thik la sonang thak si ke dam tang ke se tum ka che song Vijara putha kache song bihari atum khiruni chareli long ke se tumareng ke so son thotsi pinile tum karbiang long arlu si methang ha walong si tumareng ke su la so sentiment bang thuke la ke tinino pin lo phak ok e than hor e joy la pen puisa pharu phwa joy ni pen ba kopini gari nang pipo e la puson
tangkap pen la puson nang nang rong nang tuma san chom ring vera ve ko pina ve pu lai ke nang ke chaktap lo la pen election sek choji la tum ke la ke munit sinang tintel election julu tele sikha do we hamren tauna long ke do ke theke ding phan si chuning ri bang ke non nilitum regional party long ke do tum ta eveng kong ing tangchit poson sila non ke claim unti ka hutjong si ki bi ki thila pena krimang far surfacer phun nang chirap dun dei pulutang te nilitum ta sarbom kribom ji monilitum ke sarahut pen uwe kimia tumjong sila posona leader la posona kapre ka kami claim regional phan khe phan ka ching hona kami claim jong si theklong ledet pute ituma khe ke la pula bensi abit mane prithang po la so joine pensi pini hamren tauna long ke do karbi punoi ba dongka punoi mane la town committee ka puri an municipal board ka puri an karbi inglong aso an same tribal aran same regional party APSLC phan KCR yan phan vote ki pi thei pen kachepe haiye ba Phumukrang Pathwa Klamalong BJP Racharya Songatum election rally kapadopon Ongdung APHLC BJP along kasepa ogdun Nijang Karbianglong Nainong Amreng constituency Jirikindeng Hem Phumukrang Pathwa Klamalong BJP mate Bharatiya Janata Party Racharya Songatum election rally among veke jabda Bangso Amayalong BLCC chairman Prophet Tiswahin pen Mai Chepahem Phuponsi Bangso Amayalong Aluhia Man pen Kachetongdun CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be EM Rina Terangpi MLA Rup Singh Teron 20 nong Baithalangso LA Lapen penang an ke thegidingatum Chetongdun si Mayalong RDP dun Lapen Bangso Amayalong Kaprek Racharya Songpen JOC BJP Songalong Don Plikep Hokep Sose Aradatum Chepa Ogdun Lapen Labangso Kachepa Ogdun along APHLC Aracharya Songpen Ongnai Lopusi Tuliram Ronghang pen Pachinipon Pusi Nelitum Apherangke Jirikindeng Rensing Teron pen Birtanang Pali Tangte CEM Tuliram Ronghang Ahin pen Pherangkia Thengno Kaningje Alam Thele Arju Iglona Sisia atim long si sulit ini pananar mucikar long long tapi ni daga bangke ni lebih pulang kalau misi bang pulau jinda kiruni long biye po ta thoi ke do abutar sana bangke kiruni long le binang raga chief minister doji lapen ke da inglong side bangke ni tunda jadi kadang hawaran sih masih pini dak ulun ke joksia kansi amun tu sih kan dan dak lah so amai long kami ini penan SLC कांग्रेस सर को अन मार्जिन में से है तो जाय कथार बोलो लाख खोप से चिपुलो अलाम तुम के अमेरिका पार्टी से चिपुलो कहता हला ह्यूमन बीइंग प्रेसिडेंट इता क्रम सा पिनंग जो सोशल मीडिया लोग ठेकों लो ये इल तुम ये कहता हाई बो सोशल मीडिया की सीता ओरिजिनल कहे कि नहीं तुम लोग सीता हरन सिंह बे कहे 2,30,000 लगे रिकॉर्ड्स की कथन लासी नॉन फोन के हाई डेट जी खान बंग के लाख थोम राधा लाख कियन लाख थोम पारजी लाख थोम कम के लाख की पार गता ठेकों को सर पिन लदा कोना बांग कोना फाइस में चेक ऑफ dak tanggung teten harus siap ya kita don Karbianglong District Congress Committee WKADCC Hinpen Pherangkia Mai Phasi Manifesto Kapaklang West Karbianglong District Ahawar Dongkam Kamarong Sopialong Jangmi Pochiklo Niphai Sirkep Durmiarni WKADCC Mai Pusing Teron Lapen WKADCC Kongchunbang Chatra Singh Teron Atuma Hinpen Pherangkia Mai Phasi MP Kilik Aporahut Alam Chagaputhak Karbianglong Lapen Dimahasau Araraphan Kapachini Alam Thele Arju Iksena komitmen na teng men sini tum bangke haidet pen plote claim ponpo lalo la so putha along ni tum rata phan chuning ri kang tum bang la helo jaseme da bangke ini tum Karbianglong NC Hills la so bante di mahasau la so kari ala ajak ding plui pen ka chisong la so putha jaseme article tu phur e putha same ni tum candidate pen chenglok president pen chenglok ni tum la bang kenang sotlo athe bangke Rahul Gandhi methang si mo prime minister man po pen mandat pen stame alang li methang si chechak lo je pivek po lasi nili mathalo je akaprek hemprek amen pen भोट का चौहांग कपने का दौलत तुम्हें चौहांग बंग के अली सेवेलो अथे बंगे ला हेलो जे राहुल गांधी सी नॉन नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर मान पो कांग्रेस पेन सेंट्रल के इंडिया अलायंस मते गवर्नमेंट बंग के कांग्रेस गवर्नमेंट सिदो पो पेन प्राइम मिनिस्टर के राहुल गांधी सिदो पो पेन के अमेथांग सी निंहांग लो निफी
ni pi ge bite kang alam chak bang ke nili pa pleng bek po pulurang te Karbi Anglong rat phan nili ge chunigri kang tung mang helo ahem pre ki pi bek dia bang ke Rahul Gandhi penaka pot lasi ilitum Kongres aphan ri pagarjan phale bhut pilonang pusinili atok anu ke dua rat atum phan same bade dak itum hemprekar ia ratum hansa menili jasemet sodak pencuning rilo athi kache parjan ta patum non election por hut ke do la pen ke arjudun ta mang nilo la bangke ahempre ki pivegi bang article tu purpur e ki pivegi bangke Rahul Gandhi la pen Kongres party tumlo